Thank Jam 6 kurang, dikit lagi, 5 menit lagi. Kucing-kucing ini, kucing-kucing. Dari sana udah baru belinya Pak. Lagi nggak? Bener.